КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. ГӀинтӀаме «Калам» программаялъухъ. Араб 2016-абилеб сон Дагъистаналда лъазабун букӀана мугӀрузул лъагӀеллъун. Гьелда бан республикаялъул районазда тӀоритӀана батӀи-батӀиял тадбирал, росдал магӀишат цӀияб даражалде бачиналде, чӀунтун унел росаби цӀи гьариялде, гӀатӀиракьалде гӀадамал гочинчӀого рукӀин мурадгун бакӀалдаго хӀалтӀи чӀезабиялде кӀвар буссинабуна республикаялъул нухмалъиялъ. Гьединабго хӀалтӀи гьабуна ва гьабулеб буго Гъуниб районалъул МохӀоб росулъги. Рехсараб росдал бегавул МухӀаммадов Исрапилица гьадин бицана МагӀарул радиоялъе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял МагӀарул радиоялъул гӀинтӀамулел жамагӀат. Нижер МохӀоб росу буго гӀадатияб абизе бегьила мугӀрузул росу. Цогидалги нижерго гӀадинал росаби мугӀрузда гӀемерал руго. Дида ккола гӀемерисел росабазул гӀунгутӀаби релълъарал ратилин абун. Гьезда гьоркьоб аслияб ккола мугӀрузул росабазул нухал, гьединго токалъул мухъал, гӀадамазе хӀалтӀизе бакӀал, росдал магӀишат билълъанхъизабизе санагӀатал. Гьединго нижер росулъги аслияб дида бихьула, кӀвараб кӀварги кьола нухазул суал тӀубазе, нухазда тӀад хӀалтӀи гьабун, тӀоритӀула гӀемерисел субботникал, росулъе бачӀулеб нухазда, росулъ жаниб нухазда тӀад, гьединго токалъул хӀалтӀуда тӀад. ГӀемерисеб аслияб проблема буго росабазулъ токалъулги нухазулги гӀунгутӀаби. МугӀрузул сон бугин абун, нижер росдае батӀаго мугӀрузул соналъул нижехъе гьабураб жо ккечӀо. Нижеца кин батаниги, нижерго росулъе бачӀунеб нух букӀа, цинги гьебго гьеб токалъул линия букӀа, цогидал росулъ гьарулел хӀалтӀаби рукӀа, гьаризе кколел суалал тӀуралеб куцалъ тӀурана. Гьединго санагӀат ккана росдал Дом культуралъул гордаби хисизе, пластиковый гордаби лъезе Министерство культуралдасан щвараб гранталдасан. Цинги гьединго районалъул главаяс обещать гьабун буго клубалда тӀад тӀох хисизеги. Гьебго суал буго садикалъулги исана, садикалъулги тӀох хисизе. Нижер администрациялъул тӀох букӀана гӀодобе ун, гьеб нижерго колхозалъул кумекалдасан, СПК имени Магомеда Гаджиевасул кумекалдасан тӀох хисулеб. Кидаго росулъ гьаризе кколел хӀалтӀаби гьарулел руго хожа къакъуялъги. Аслияб суал буго токалъул. Токалъул подстанция буго, Сугъралъ гъоркь буго подстанция. Сугъралъа нижер росулъ буго 6 километра. Токалъул линиялъул халалъи буго 18 километра. Гьеб буго гьанис гъоба подстанциялдаса гьеб уна Ризванил гьибин абулеб бакӀалде, гьениса тӀаде ХӀаруб кӀалахъасан эхеде ГӀобохъе, ГӀобохъаса нижехъе, гьелъул халалъи гӀага-шагарго бахулеб буго 18 километралде. Гьениб буго гьеб захӀматаб бакӀалдасан букӀиналъги, халатаб букӀиналъги, обслуживать гьабизе захӀматго букӀиналъги батилаха стальной проводал. ГӀемерисел хӀубал руго турун хун. Гьел стальной проводаз кьолеб буго кӀудияб электроэнергиялъул потеря. Гьеб проблема бугоха нижер токалъул. Мурадги буго, ракӀчӀейги буго, гьанчи ккарав нижерго МРСК-ялъул цӀияв начальник Гитинасула Муртузида, гьес васас дагьаб кӀвар кьелин, нижер основной къваригӀараб жо буго цӀидасан подстанциялдаса тӀаде жамагӀаталъул гьанив дун хӀалтӀуда ккараса нахъе гӀадамазул гьариги буго, диргоги анищги буго гьеб линия цӀидасан бачизе къваригӀараб жо. Цинги гьеб жо рагӀалде бахъизабизе Муртузица нижее кумек гьабилин кколаха дида. Районный администрациялъул рахъалдасан щварищ нужее кумек? Райадминистрациялъул кинабго жакъа къоялъ киналго росулъ ругелщинал проблемабиги, цинги цогидалги тӀуразаризе, нилъее бокьарабщинаб жо гьабизе, къваригӀарабщинаб жал тӀуразе жакъа къоялъ нилъеда бичӀчӀулеб буго, бигьаяб суал гьечӀо гьеб. Кризис абулеб буго, цинги кинабго жо данде кколеб буго, цинги гӀарцуда. Кин батаниги нижер райадминистрациялъул кумекалдасан кӀудияб кумек ккана нижер росулъ жаниб букӀана цӀакъго захӀматаб хӀалалда гӀадамал хьвадулеб нух. Гьениб букӀичӀо гьеб бакӀалде стройматериал баччизе бата, цоги бата, доступ букӀичӀо, автомашиналъе букӀичӀо гьениб аскӀоб бачӀизе рес. Гьеб хӀалтӀи гьабизе гьеб букӀана бищун дагьаб цо 50 сон бугӀан бан букӀун батила гьеб нух гӀодобе унеб, санагӀат гьабун чӀезабун, хадубги гьедин тараб ани уже рос гьенир аскӀор ругел минабазе хӀинкъи бугеб куцалъ букӀана гьеб. Цинги гьеб бакӀалде капитальный хӀалтӀи гьабизе кӀудияб кумек щвана нижее райадминистрациялда. Гьелдалъун дие бокьун буго гьелдаго цадахъ Фахрудин Амаровичасе кӀудияб баркала кьезе гьеб жо рагӀалде бахъизабизе кумек гьабуралъухъ. Райадминистрациялъул кумекалдалъун нижер республикаялъул законалда рекъон нижеца нижерго жилищно-коммунальному хозяйству полномочияби цере росдахъ мехалъ нижерго администрациялда рукӀарал полномочияби кьуна райадминистрациялде. Гьел райадминистрациялда кьураб заманалда райадминистрациялда лъугьана лъикӀаб организация жилищно-коммунальному хозяйству. ГӀадамазе цинги мурадал тӀуразаризе кумек щолеб хӀалалда. Щайгурелъул нижее гьеб рахъалда ккана кумек абизе бегьила, росдадаса цо кӀиго километр гӀодобехун нижеца бана мусор данде гьабулеб площадка. Цинги гьениб бахана нух. Мусор баччиялъул ккана порядок. Щайгурелъул гьеб коммунхозалъул чи тӀамуна, отдельно работник тӀамуна, щинаб росулъго гӀадин нижер росулъги тӀамуна жидерго работник. Гьес тӀуразарилел кколел хӀалтӀаби ру, гьеб мусор баччиги, лъим бачараб турбабазухъ балагьиги, цинги гьединго каптажазухъ балагьиги, гьезул хӀалтӀи кинабго тӀаде босун, гьединго иццазухъги цо кӀудияб финансирование гьечӀого, щинаб къоялъ абуниги, гӀадан аскӀов щолев вугони, лъадал каптажалъухъеги, иццалъухъеги, цогидалъухъеги, лъадал проблема решить гьабунин абизе бегьила. Цоги росу жаниса нухалги, дагьа-макъаб техника къваригӀичӀого, цоги хӀалтӀи цо лъим бусизабизе бата, цоги бата, цоги бата, цо гамачӀ нахъе босизе букӀа, гӀисинаб гъегъ бан къачӀазе бата, гьединаб хӀалтӀиги гьев чияс тӀаде босун, гьеб хӀалтӀиги тӀубалеб буго. Цинги гьеб кумекги ккана нижер райадминистрациялъул кумекалдасан. Сапил, балъгояб жо гуро гьанчи магӀарухъ гӀолохъабизе гуребги хӀалтӀи гьечӀелъи, производствоги гьечӀелъи, гьеб цебего буго проблема буго тӀоцебесеб. Кинаб заманалъ хӀухьбахьилъи щиб нужер ун гьарулел тадбирал? Мекъарухъ нухтӀе инчӀо рукӀине гьеб рахъалъ хӀалтӀаби гьарулелги ратилаха, Исрафил. Конечно, гьеб проблема действительно буго, киса-кибего бугеб проблема буго гьеб. Жакъа къоялъ росулъ гӀолохъаби руго школалда цӀалулел лъимал. Цинги школа лъугӀун хадур, гӀемерисел росабазулъги, нижер гьанибги гӀемерисел лъимал поступать гьарулел, поступать гьарулелдаса нахъе цо 20 процентги нахъ бусун росабазулъ бачӀуларо. Дица абизе кӀвела, нижер росулъ дагьаб, гьеб рахъалъ нижеда аскӀор ругел росабазда данде цо дагьаб цӀикӀкӀун, гӀолохъаби дагьаб цӀикӀкӀун ратилин абун. Щайгурелъул, гьелъие гӀиллаги батула, росулъ буго жакъа къоялъ нижер средняя школа, спортшкола, цинги росулъ буго СДК, дом культуры, хӀалтӀулеб. Цинги гьединго росулъ нижерго СПК имени Магомеда Гаджиева дица абураб, гьенирги, гьай-гьай, церехун гӀадин хӀалтӀулел гьечӀо, гьечӀеб жо. Нижерго гӀухьби рата, гьенир хӀалтӀулел, хӀалтӀи гьабулел жакъа къоялъ гӀолохъанаб гӀелалъе росдал магӀишатин абураб жо цӀакъго дагьаб гьелдаса нахъе къан гӀолохъабазе бокьун буго, цинги шагьаралда, цоги-цоги бакӀазда бигьаго гӀарац щолеб хӀалтӀаби гьаризе. Гьай-гьай, росдал магӀишаталъ кӀвар кьун гьелда тӀад хӀалтӀи гьабуни, гьелдасаги гӀезегӀан росулъ хайир гьечӀин абизе бегьуларо гьелдаги. Гьеб спортшколалда рата, школалда рата, цинги школалда буго нижер 70% молодой контингент. Гьединго цоги хӀалтӀулеб организациябазда. Росдал магӀишаталъе жакъа къоялъ гьабизе бегьулеб хӀалтӀи буго, гьениб вот росдал магӀишат цо цӀакъго цебе унгутӀиялъул гьаб жо батилин ккола, нижер росулъ жакъа къоялъ гӀемераб боцӀи хьихьизе нижер рес гьечӀо. Щайгурелъул ракь буго нижер гьитӀинаб. Гъутабазда руго ракьазда хӀалтӀизе ккани, колхозалда, СПК-ялда хӀалтӀизе ун, гӀолохъабазе гьеб вехьасул захӀмалъи гӀемерисезе бокьун гьечӀо жакъа къоялъ. Росулъ ругел гӀолохъабазе гьезие хӀухьбахъизе, гьезие гӀемердинал тӀоритӀула мероприятиеби, цинги клубалда рукӀа, школазда рукӀа, цоги бакӀазда рукӀа, районалъул мероприятиезе гӀахьаллъи гьабула. Нижехъе ячӀун йикӀана республикалъул министр национальной политики Татьяна Владимировна Гамалей. Гьейги ячӀун, цинги гьеб министерствоялъ тӀобитӀулеб буго цоги росабазулъго гӀадин мероприятие «Как живёшь, сосед» абураб, гьенибги ккана нижер кӀудияб праздник букӀана. Цогидалги районалда гьарулелата диналго мероприятиязда гӀахьаллъиги гьабула гӀолохъабазги росдал жамагӀаталъги. Дидалалъун дун вачӀаралдаса нахъе буго, исана буго уже анлъго сон тӀубалеб. ХӀалтӀул къойин абун дидаса цониги гьаб заманалъил сагӀат 9-ялда хӀалтӀуда щола дун гьаниве, хӀалтӀуда гӀодов чӀейин абураб гьаб жо букӀуларо росулъ нижер гьаниб. Я суббота, воскресенье, я цогидабги абун, гьабин абун къоялъул халалъи, бокьараб мехалъ сардилъ вахунги тӀуразаризе ккола гӀадамазул суалал. Цинги гьединго гӀемерисел цоги росулъ гьарулел хӀалтӀаби жакъа къоялъил нахъ батани, гьагъа гьабулеб нух бата, субботникал рата, цоги рата, цинги токалъул хӀалтӀаби рата, бегавул цеве-цеве лъугьичӀого, гӀадамал цадахъ хӀалтӀи гьабин вукӀизе кколев чи вуго дир хӀисабалда бегавул. Гьединго дирги заманалда цӀан гьеб хӀалтӀи гьабун бажаруларо, Калимат. ЖамагӀат ккун бухьен гьабичӀого, цо бегалусго жаб хӀалтӀи гьабуларлъи лъалаха. Кинаб букӀулеб бухьен, дуе росдал жамагӀаталъ кумек гьабулебищ? ГӀадамазе жакъа къоялъ росдал магӀишаталъул рахъалъ хӀалтӀи гьабизе бокьулареб гӀадин, цад ахираб заманалда нижер гьанибго жал батиларо, цоги бакӀаздаги батила гьебго гьеб суал. ГӀадамазда кколеб буго, риччари-хан тун рукӀиялъ, цинги цо дагьаб цо период букӀана нилъер бокьарас бокьараб гьабизе бегьулин абун тараб период букӀиналъ батаниги, Цинги гӀадамазе общественный хӀалтӀин абураб жо гӀемерис гӀадамазе бокьун гьечӀо гъоб хӀалтӀи гьабизе. Церехун гӀадин, доб коммунистазул заманалъул гӀадин субботник объявить гьабуруго, цадахъго жамагӀат къватӀиб бахун субботникал гьабулеб гӀадатги уже тун буго гьеб. Гьединлъидал дица абулеб гьечӀищха, бегавул цеве вахун хӀалтӀи гьабичӀого, хӀалтӀиги гьабун, гьаб жо тӀадкъан тун, гьеб хӀалтӀи тӀубалеб хӀалда гьаб сахлъил гьечӀо. ГӀемераб хабарги бицизе ккола, гӀемераб кӀалъаялги гьаризе ккола, жамагӀат къватӀиб бахизабизе ккани. ЖамагӀат къватӀиб бахичӀого, кинабго дица цебеги абичӀищха, кинабго жо тун кколеб буго финансированиялда. Росулъ рукӀуна къваридал къватӀал, къватӀазда гӀадамал данде рилълъун, цинги мадугьалзабаз чагӀаз цо гамачӀ тӀамуниги, цоги гьабуниги, хӀалтӀаби дагьал рукӀулароха. Гьел хӀалтӀаби цо гӀемер кӀудияб бербалай гьелъул рахъалъ гӀадамазул гьечӀо ахирзаман. Росулъ бачӀулеб нух къачӀазе буго аслияб мурад. Гьединго росулъ жанир ругел исана райадминистрациялъул кумекалдаса нижеца цо участок гьабун бажарун батани, росулъ жанир гьединал нухал дагьал гьечӀо мугӀрузул росабазулъ, цогидазулги гьединалго ратула проблемаби. Нухал къачӀазе бокьилан киналго росулъ жанир. Цо жеги мурад бу гьеб цӀидаса хӀубалги хисун, росулъ жанир циппроводги биччан, токалъул линия хисилан полностью. Анищал гӀемерал. Анищал гӀемерал, цо жеги бугеб анищ буго, нижеца бичас-бичани гьеб киса санагӀат батунги гьабизе кколеб дир мурад бу, нижер росулъ ругел памятниказда аскӀоб памятникал руго нижер героязе, МухӀаммад-ХӀажиясеги МухӀаммад ХӀамзатовасеги героязул нахъасан бан къедгин къадада берцинго киналго нижер участникал Великой Отечественной войны, рагъда рукӀаралщинал участниказул мраморный плитабазда гьезул сураталги рахун, гьел плитаги лъун къед базе. Нижеца росулъ рагьана МухӀуса Дамаданил зиярат. Рагьилъул гӀахьаллъи гьабизе рачӀана гӀемерал духовное управлениеса, академия наукаса вакилзаби. Цинги гьединаб кӀудияб мероприятие букӀана нижер МухӀуса Дамаданил зиярат рагьилъул. Гьелдаго цадахъ нижеца рагьана общественный фонд развития села Мегебин абун, имени Дамадана Мегебского. Бокьилан гьеб фонд развивать гьабизе, цогидалги нижерго жамагӀаталъул чагӀаз цо дагьаб кӀвар кьезе гьеб фондалде, фонд финансировать гьабизе. Цинги гьеб фондалдасан росдае гьанжелъизегӀан букӀичӀеб кумекги щвелин абураб мурад бу. Фонд хӀалтӀизабулезеги, цогидазеги бокьилан гьаризе гьезуе цо дагьабги кӀвар кьун, илда тӀад руссине. Абизе бокьараб жо бу, жакъа къоялъ нижерго сулъ бугеб жамагӀат бата, цинги росутун къватӀирехун ругел, Махачкалалда рукӀа, цоги шагьаразда рукӀа ругел гӀадамазде дагьаб росдадахун кӀвар буссизабизе, росдал гӀадамаздахун, росдал бугулъиялдахун дагьаб кӀвар кьун, жалго гӀурал, жалго гьарурал минаби къачӀан ратаниги, минаялдухъе бачӀулеб нух батаниги, цогидаб батаниги, дагьал росулъухъе дагьал цӀикӀкӀун рачӀине, росдадахун дагьаб гухьен цӀикӀкӀизабизе. Гьеб бу жамагӀаталъул чагӀазда гьаризе бокьараб жо. МугӀрузул лъагӀел нилъеца нахъа тана ва тӀаде щвана экологиялъул лъагӀел. Гьебги хӀисабалде босун, нижеца жигар бахъулеб буго гьеб рахъалъ республикалда лъугьун бугеб ахӀвал-хӀалалъул бицине. Гьаб нухалъ нижехъе гьоболлъухъ вачӀун вукӀана ТӀаса Гъуниб тӀабигӀаталъул паркалъул директор Шамил МухӀаммадов. Дагъистаналда гӀемер гьечӀо гьединал къанагӀатаб берцинлъиялъул тӀабигӀаталъул бокӀнал. Гьелъул ва хӀаракаталда гьабулеб хӀалтӀул бицана живго Шамилица. Нилъеда лъала Гъуниб мегӀер букӀин тӀабигӀаб рахъалъ берцинаб ва бечедаб бакӀ. Кьурабаз сверун ккураб гьелъул тӀалъуда бижараб гъветӀ хералъ, рохьаз, чвахулел иццаз, тӀабигӀиял памятниказ гьабураб гьелъул борхалъудасан цебе рехула районалъулго сверухълъи. Гъунибалъул тӀабигӀаталъе кӀудияб къимат кьола тӀаде рачӀунел батӀи-батӀияб шагьаразасагун улкабазаса гӀемер гьалбадерэцаги. Дагъистан Республикалъул хӀукуматалда рекъон 2006-абилеб соналдаса нахъе Гъуниб магӀарда гӀуцӀана тӀабигӀияб парк. 2011-абилеб соналдаса нахъе паркалъул нухмалъи гьабулеб буго дица Имам Шамилил цӀаралда бугеб кагьу ва гьелъул сангар бахун тӀадехун бугебщинаб ракь тӀабигӀияб паркалъа хӀисабалда бихьизабун буго. Рохьал, харибакӀал, рекӀкӀулел ракьал, гӀалахал, кьураби, иццал, лъимал, нухал, кинабниги 1422 гектар. Гьениб рохьил-магӀишаталъул регламенталда рекъон рохьазул ракь бикьун буго батӀи-батӀияб къагӀидаялъ хӀалтӀизарулел бутӀабазе. ТӀоцебесеб бутӀа ккола рохь тӀад бижараб, сундуего хӀалтӀизабизе кьезе бегьулареб, хас гьабун цӀунулеб бакӀ. Гьел рохьазда тӀоритӀизе бегьула гӀицӀго санаторияб рахъ цӀунун гьарулел тадбирал. КӀиабилеб бутӀа ккола рохьил ва цогидалги ракь хӀухьбахъиялъе шартӀал гӀуцӀизе ва цогидалги хӀалтӀаби гьаризе гӀадамазухъе ижараялъе кьезе изну бугеб бутӀа. Ижараялъе кьолаго букӀине ккола мухӀканаб къотӀи-къай ва бахараб проекталдаса кьуричӀого гьеб ракь хӀалтӀизаби. Лъабабилеб бутӀа ккола рохь тӀад бижичӀеб, бекьизе, хер бецезе, ах гӀезабизе, наял хьихьизе ва цогидалги магӀишатиял хӀалтӀаби гьаризе изну бугеб ракь. Гьединго руго росдал администрациялъухъ, рохьил-магӀишаталъухъ, биологазухъ, лъималазул санаториялъухъ, турбазаялъухъ ругел ракьалги. Руго цо-цо гӀадамазухъ ругел минаби рарал ракьалги, амма гьел киналго, нахъеги абуниги, имам Шамил кавуялдаса сангаралдаса бахараб тӀад магӀарде щвезегӀан тӀабигӀияб парк ккола. Гьедин ракьазул гӀорхъаби чӀезарун бахараб план-картаги буго. Гъуниб мегӀер тӀабигӀияб бечелъи, гьениб гӀадлу-низам цӀуниялда сверухъ кинаб хӀалтӀи нижеца гьабулебан бицани, паркалда чӀезарун руго гӀадамазе гӀухъ бахиялъе киналго квегӀинлъаби ругел хасаб бакӀал. Гьенир руго цӀа бакиялъе, квен гьабиялъе шартӀал, столалгун скамейкаби, цӀад бани жанир чӀезе бакӀ. РацӀа-ракъалъи букӀине лъун руго къишни балел махул ящикал, цӀа ккеялдаса цӀуниялъе алатал, биотуалетал ва цогидабги. ГъутӀбузда рана хӀанчӀазе цӀулал гьарурал рукъзал, лъуна бакӀ-бакӀазда тӀабигӀат ва рухӀ чӀаголъи цӀуниялде ахӀун тӀад хвай-хвагӀай гьабураб игӀланал. ТӀаде рачӀарал гьалбадерилгун лагеразда, санаториялда хӀухь бахулел лъималгун чӀечӀого гьарула тӀабигӀат сверухълъи цӀуниялде ва рацӀцӀалъи чӀезабиялъе гьел ахӀарал гара-чӀвариял. ЦӀикӀкӀараб бербалагьи букӀине ккола рукъалъул хӀайваназдаса паркалъул ракь цӀуниялъеги. Гьелъ хьихьизе хасаб бакӀ ва низам чӀезабун буго, къоялго гьениса нахъе ахӀизе ккола хӀораб боцӀи, чуял. Ахираб заманалда цӀакъ гӀемерал гьалбал рачӀине байбихьун руго Гъуниб магӀарде. ГӀодор къояз 400, 500-ялдаса гъоркье рукӀунаро. Кагьудалха тӀадехун унел тӀадагьаб машиналдаса 50 гъурущ, автобус-маршруткалдаса 100 гъурущ босула. ГӀадамаз мухь кьезе кколаро. Гьедин исана соналъ Гъуниб магӀарде вачӀун вуго 16 гьазарго чи, хвай-хвагӀиялда гьабун буго 1600 автомашинаялъ. Гьалбадерида хадуб бербалагьи гьабун, рацӀа-ракъалъи чӀезабизеги хӀаракат бахъине ккола. Риидал заманалда кӀудияб нагрузка букӀана. Заман-заманалдаса тӀоритӀула субботникал. Гьелъие гӀахьаллъи гьарула школалъул цӀалдохъаби, лагеразул, санаториялъул лъимал, жамагӀаталъул гӀолохъаби. Машинаялъ къойилго нахъе баччаниги, камун хутӀуларо ящиказул къишни. Паркалъул хӀалтӀул низам цӀуниялъе квалквалги камуларо. ТӀоцебесеб квалквал буго гӀадамазда абураб жо бичӀчӀунгутӀи. Республикалъул даражаялда бугеб, хас гьабун цӀунулеб бакӀ гьеб букӀин, гьенир изну гьечӀого минаби разе ва цогидалги закон хвезабураб хӀалтӀаби гьаризе бегьулареблъи бичӀчӀизабизе захӀмалъулеб буго. Гьединго боцӀуда, чуязда хадуб бетӀергьабаз ва росдал администрациялъул бербалагьи гьечӀо. КигӀанго бицаниги, щивас жиндаго хадуб букӀине кколеб рацӀцӀалъи гьабулеб гьечӀо, хӀухь бахулаго ракарал чӀаял ратула свин гьаричӀого тун. Гьединал ва цогидал гӀадлу хвезабураб хӀужаби ккедал нижги тӀадалъун кколаха гӀакӀаби къотӀизе. Заман-заманалдаса тӀоритӀула жамагӀаталъул данделъаби. Гьедин паркалъул зоналда бакӀал разе изну гьечӀолъиялъул ва гьениб гӀадлу-низам чӀезабиялъул бицараб данделъи букӀана дагьаб цебе тӀабигӀаб сурсатазул ва экологиялъул министр Набиулла Карачаевги ва цогидал республикалдасаги вакилзабиги гӀахьаллъун. Гъуниб магӀарда руго гӀемерал тӀабигӀиялъул тарихиял памятникал. Бокьилаан гьезда сверухъги районцояз ва тӀаде рачӀарал цӀикӀкӀараб цӀуни-къай гьабуни. Масала, Царский Поляна хӀухь бахъи гьабун, спортивиял хӀаял хӀазе, рекерахъдизе бегьуларо, гьенир рижула батӀи-батӀиял тайпабазул тӀултӀул, хурдул. Гьеб буго гӀицӀго сверун рилълъун скамейкалда гӀодор чӀун гурони хӀухь бахъизе бегьулареб бакӀ. Гьединго магӀардаса бачӀунеб лъарахъ автотранспорт чуризеги гьукъараб буго. Нижер мурад буго тӀабигӀаталъул рахъалъ бечедаб Гъуниб магӀарда бижулеб тӀех-хер, рухӀ-чӀаголъи, иццал, рохьал цӀунун, щивав чияс гӀагараб ракьалъухъ къимат гьаби. Гьари буго районцояздехун, тӀаде рачӀарал гьалбадерихун тӀабигӀияб паркалъул авалалда рацӀцӀалъи ва гӀадлу-низам цӀунияб. Гьединаб букӀана жакъасеб калам программа. Баркала гӀенеккаралъухъ. Унтун буго кирин кутакаб хӀалалъ, кинаб щолеб сабаб сахалъизе ккани. Унтун буго кирин кутакаб хӀалалъ, кинаб щолеб сабаб сахалъизе ккани. ХӀалуцун буго ракӀ цодихъ накӀ гӀадин, гӀадада хвенадай, васа, мун сабаблъун. ХӀалуцун буго ракӀ цодихъ накӀ гӀадин, гӀадада хвенадай. мун сабаблъун. Лугбазулъ цӀалъун рукьбал хьвагӀулеб, рокьул гъугъай буго черхалда жаниб. Лугбазулъ цӀалъун рукьбал хьвагӀулеб, рокьул гъугъай буго черхалда жаниб. Чан вас вихьаниги бихьун букӀинчӀеб, батӀияб асарат асирлъун йиго. Чан вас вихьаниги бихьун букӀинчӀеб, батӀияб асарат асирлъун йиго. Кие юсаниги гьал дир бигьразда, дур гурияб сипат бихьулеб гьечӀо. Кие юсаниги гьал дир бигьразда, дур гурияб сипат бихьулеб гьечӀо. ЛъихӀ гӀине кканиги дир дару-дарман, дур гурияб гьарат рагӀулеб гьечӀо. ЛъихӀ гӀине кканиги дир дару-дарман, духъ гурияб гьарат рагӀулеб гьечӀо.